Inimkonna ajaloos on olnud võrdlemisi pikk periood, mil tõsimeeli usuti, et mõned inimesed on võimelised olema nõiad. Kõige rohkem oli nõiausk levinud 17. sajandil. Nõidadesse uskusid nii ülemad kui ka alamad. Nõidadesse uskusid ka näiteks Inglise valgustatud kuninganna Elizabeth I, filosoof Bacon ja kirjanik Shakespeare. Nõia protsesse õhutas kirik. Kui rääkida nõiaprotsessidest üldiselt, mitte ainult Eesti kontekstis, siis tuleb mainida, et kõigepealt langesid kahtluse alla ebatavalise välimusega inimesed. Näiteks kõõrtsilmsed inimesed, punapead ja samuti need, kes pidasid ebaharilikke ameteid nagu manatargad, laulikud, rahvaravitsejad, lausujad, avitajad naised, ehk siis sünnitusabi andjad või siis lihtsalt vaimselt puudulikud inimesed. Kui näiteks õigeusu kirik oli veendunud, et vaimult nõtrade kaudu avaldab end jumalik ilmutis, siis Lääne-Euroopas usuti, et vaimu haigetes pesitsevad kurjad teemonid. Eestis langesid nõiaprotsessid ajavahemikku 1527 kuni 1816 ja teada on vähemalt 55 surmanuhtlusega lõppenud juhtumit. Tegelikult oli neid kindlasti palju rohkem. Viimane nõia hukkamine Eesti territooriumil toimus aastal 1699. Lisaks otsestele nõidumissüüdistustele karistati inimesi ka näiteks libahunti jooksmise pärast ning ka kuradiga suhtlemise eest. Näiteks 1684. aastal andis Kiltsi mõisahärra kohtusse Möldri ja Sepa Malli Hansu, kes teda kuradiga ähvardanud ja haigeks nõidunud. Nõiakohtu kätte anti 17. sajandi lõpul ka keegi Maie nimeline tüdruk Märjamaalt ja milles Maiet siis süüdistati. Teda süüdistati, et ta olevat kurja silmaga kärnkonnad kohaliku pastori lojustesse nõidunud. Need loomad olevat lõpnud. Lisaks olnud neiu Maie ka kuritegelikus ühenduses saatanaga. Lääne meeskohus tuvastas, et neiu Maie on tegelikult neitsi, kuid see ei pääsnud teda. Sekkusid demonoloogid, kes ütlesid, et vana kurat võib tütar lapsega ka selle neitsilikust säästes ühenduses olla. On öeldud, et nõiaprotsessid 17. sajandil on kustumatuks häbiplekiks meie kõrgematele kihtidele, vaimulikele ja mõisnikele, kes olid sedavõrd ebausu kammitsates, et uskusid isegi kõige võimatumaid nõidumisi ja moondamisi. Seda, kuivõrd ebausu kammitsates meie kõrgemad kihid olid, tõestab see, et näiteks 20. ja 21. juunil 1617 toimus Harjumaal Kivilo mõisas protsess. Seal olid kohtu koosseisus 4 rüütlit ja 3 vaimulikku. Kohtu all oli 6 inimest, keda süüdistati selles, et nad jooksvad ringi libahuntidena ja olevad ühenduses vanakuradi endaga. Peale jõledat piinamist tunnistasid kõik 6 end süüdi. On täiesti uskumatu, et haritlastest koosnev kohus uskus seda, et inimene moondub hundiks ja murrab maha sead, lambad ja hobused, koos kõigi karvade ja kontidega paneb need nahka. Fanaatiline nõiakütt Liivimaal oli tähtis kirikutegelane nimega Herman Samson. Tema 1626. aastal Riia toomkirikus peetud 9 jutlust nõidadest hoogustasid nõiaprotsesse Liivimaal. Barbaarsetest nõiaprotsessidest rääkis lähemalt ka meie ärkamisaegne tegelane Karl Robert Jakobson. Muide, 1644. aastal, ehk siis kui nõiaprotsessid olid saavutanud oma kõrghetke, ütles Urvaste kirikuõpetaja eestlaste vaimuilma kohta niimoodi. Talupojad ei tea midagi, ei jumalast ega tema sõnast, ei usust ega käskudest, nende pimedus, ebausk, ebajumalad ja nõidus ületavad igasuguse piiri. Muide, Lääne-Euroopas olevad nõiaprotsesside käigus põletatud tuleriidal üle 100 000 inimese. Kui kedagi kahtlustati nõidumises, siis kõigepealt rakendati tema süü kindlaks tegemiseks niinimetatud veeproovi, millesse siis seisnes. Kohtu teenritel lasti kahtlustatav nööri otsas vette visata. Ja kui ta kohe vee alla vajus, siis ta tõestas sellega oma süütust. Kui ta aga vee alla ei vajunud ja ei õhku rippuma, siis oligi ta süü tõestatud ja teda ootas ees põletamine tuleriidal.
usuti, et vesi kui kõige puhtam element võtab vastu ainult süütuid inimesi. Nõiad aga jäävad veepinnale niisama hulpima. Tegelikult olenes ju kaebe aluse vette vajumine sellest, kui pikk oli nöör ja veeproovi teostajad ehk need kohtuteenrid võisid ju oma äranägemist järgi lasta inimesel vee alla vajuda või ka mitte. Näiteks Pärnu maakohtus mõisteti 1643. aastal surma lausa 11 nõiduses kahtlustatavat talupoega, kes jõhkra piinamise käigus võtsid omaks kõik süüdistused, mis neile aga ette pandi. Näiteks, et nad kuuluvad nõidade tsunfti, et nad on kuradi poolt ümber ristitud, et nad on soolapuhujad ja libahundid. 1595. aastal süüdistati Tallinna linnakodaniku Hans Winhardi naabri hobuste nõidumises. Suurimaks süüks anti talle aga libahundiks käimist. Ta murdnud libahundina maha lausa 16 naabri karilooma. 16. juunil 1651 mõisteti Järvamaal ühele noormehele 10 paari vitsu selle eest, et tema käinud libahundiks. Vaid tema noorus ja puhtsüdamlik ülestunnistus päästis ta tuleriidalt. Suurt osa etendasid külaelanike omavahelised konfliktid, eriti naiste keelepeks ja konfliktid. Esines ka palju valekaebusi. Toome ühe näite. Näiteks 9. detsembril 1615 toimus Tallinnas selline protsess. Viso Hanseni naine Else Harkust tunnistanud, et kaks linnaligidalt inimest, kelle nimed olid Malle ja Kai, jooksnud libahundina ümber ja kiskunud loomi lõhki. Lõpuks tunnistas see sama Viso Hanseni naine Else, et tegelikult on ta asjata tõstnud valekaebust. Suurt ärevust Eestimaal tekitas 1623. aasta protsess, mis toimus Keila kohtus. Kaebajaks oli seal Tuulaküla Eerik, kes seletanud kohtule, et tema joonud Tallinna kõrtsis õlut ja seda siis kura Jaaguga. Jaak joonud enda õlu ära ja jätnud natukene kannu põhja ka Eerikule õlut. Kui Eerik hakkas õlut jooma, siis ta nägi, et kannu põhjas on uss. Eerik arvas nüüd, et Jaak on selle sinna nimme nõidunud, et see Eerikule sisse joota. Jaak tõrjus algul süüdistused kõik tagasi, kuid ta saadeti muidugi timuka juurde piinamiseks. Ja siis tema tunnistas, et tema, ehk siis kura Jaak, on koos Tammeaugu Hendriku naisega, kelle nimi oli Ann, libahundiks käinud. Nad olevad nõidunud ära Toomas Raudsepa hobuse ja piinamise käigus tunnistas kohtuprotsessis mainitud Ann, et tema käinud juba 4 aastat libahundiks. Hundi naha olla ta peitnud ühe valge kivi alla ja see pole veel kõik. Ann ütles, et tema mees käib vahepeal hundina, vahepeal aga ka libakaruna mööda ilma ringi. Kui rääkida nõidade põletamisest, siis tuleb mainida, et nõiad mõisteti tulesurma kas kiirel tulel või aeglasel tulel. Kiirel tulel põletamine tähendas siis seda, et puud olid kuivad ja vahepeal asetati püssirohu pakikesed nõia ihukülge. Aeglasel tulel põletamine tähendas seda, et puud olid kõik toored ja ei tahtnud väga tuld võtta. Pärnu maakohus mõistis Rootsi ajal tule surma Karksi talupoja, kelle nimi oli Kivase Hans, ja teda süüdistati selles, et tema olevad mõisnik Schlippenbachi lojused ära nõidunud. Nimelt olevad pärast nõidumist lojuste kehades kärnkonnad. Nõiaprotsessid olid suunatud ka Eesti rahva uskumuste ja rahvameditsiini vastu. Muide, viimane nõiahukkamine Saksamaal toimus aastal 1775. Mõelda vaid, et sellel ajal tunti juba Johann Wolfgang von Goethet. Ja Šveitsis muuseas löödi viimasel nõial pea otsast aastal 1782. Euroopas põletati viimane nõid Hispaanias aastal 1809, Ameerikas aga koguni 1876. Nõidade põletamisel lavastati suur pidu, kust ei puudunud mitte ükski suurnik. Tsiteerime, süüpinki võisid sattuda kõik. Põhjuseks võis olla erakordne ilu või inetus, õitsev tervis või piinav haigus, voorus või pahelisus. Kui puhkes mingisugune epideemia, siis loomulikult olid selles süüdi nõiad. Punased juuksed, kärnad, kõõrtsilmad, sünnimärgid. Kõik see võis viia
tuleriidale ja muide eriti ohtlikeks ja võimsateks peeti Liivi ja Lapimaa nõidu. Kui olid eriti jubedad nõidumisjuhtumid, siis õmmeldi süüdistatav tooresse looma nahka ja küpsetati aeglaselt sütel. Üks väikene tsitaat nõiaprotsesside kohta Euroopas, mille kõige eest siis inimesi tuleriidale saadeti, olles siis tunnistatud nad nõiaks. 1628. aastal hukati Würzbergis linna kõige ilusam neiu. Ilmselt siis see ilu pidi tähendama, et neiu on nõid. Samas hukati ka üks üliõpilane, sest ta oskas kõige rohkem keeli. Ka see tundus ilmselt siis kahtlane. 1649 tunnistati Austrias nõiaks üks kloostri preili, kes külmal ajal kasvatanud akna peal pottides roose ja liiliaid. Inimesed kaebasid üksteise peale pahatahtlikkusest, rumalusest, sest väga palju oli siis levinud ebausku. Nõiaprotsessi ohvriks langesid pea eranditult talupojad ja linnade alamkihtide esindajad. Nõiduses süüdistati tihti tõrksaid talupoegi. Veendunud kuradivõimu uskujad olid ka usuisa Martin Luther ja usufilosoof Calvin. Näiteks Wartburgi lossis on üks ahi, millel näidatakse tindiplekki. See oli sinna siis tekkinud nõnda moodi, et piibli tõlkimise ajal oli Martin Luther äianud tindipotiga teda segavale kuradile vastu vahtimist. 17. sajandil 1603-38 oli siis pikka aega Haapsalu hingekarjaseks Hendrikus Lindemann. Üks kõik, kuhu tema vaatas, ikka nägi ta kõikjal vanakuradis sepitsusi. Ja 1633. aasta suvel märkas pastori härra korduvalt, et suletud sahvris on riiulitelt maha lükatud toidunõusid ja rikutud toiduaineid. Ühel hommikul märganud pastori härra vana truu teenija nimega Triinu, et sahvri kitsast õhu avast hüpanud välja must paks kass. Triinu visanud seda kassi puuhaluga. Ja varsti kostus pastori härra kõrvu kumu, et samal hommikul, kui toimus see kassi jaht, olevat üks halva kuulsusega naisterahvas, kelle nimi oli Kruuskopi Kai, vigastanud oma jalga. Kõik olid nüüd veendunud, sealhulgas ka pastori härra ise, et Kruuskopi Kai oligi see paks must kass, kes käis pastori härra sahvris mürgeldamas ja pastori härra kulul ennast nuumamas. Kai anti kohtu alla, seal tema eitas oma süüd, kuid piinamise käigus mõisteti Kai ikkagi lõpuks süüdi. Pastori härra hakkas Kaid trööstima ja seletas, et Kai oli oma hinge ja ihu kuradile müües teinud suurima patu, mida inimene maises elus üldse teha võib. Ja suur oli Lindemani meele härm, kui ta sai teada, et Rootsi suurnik Jakob de la Gardie ei kinnitagi Kruuskopi Kai surmaotsust. 1588. aastal põletatud kuimetsas nõiana lausa 5 naist. Ja mida anti Timukale selle eest? Timukat premeeriti 2 lamba ja linnastega. Muide, nõidade surma mõistmisel toetuti otseselt ka vana testamendi Moosese seadustele. Oli ju seal kirjas lause, nõida ei tohi ellu jätta. Üks huvitav fakt, kui Lääne-Euroopas süüdistati nõidumises põhiliselt naisi, siis Eestis näiteks tervelt 59% süüdistatavatest olid mehed. Ja võime üldistatult öelda, et kõige rohkem süüdistati nõidumises keskealisi või veidi vanemaid abielus Eesti talumehi ja Eesti talunaisi. Süüdistajad olid enamasti teised talupojad, kes väitsid, et süüdistatav on neile nõidumisega põhjustanud mingisugust kahju. Ja võib öelda seda, et mõisnikud ja kirikuõpetajad süüdistasid talupoegi otseselt nõidumises väga harva. Sageli süüdistati nõidu teiste inimeste mürgitamises, mis seisnes siis nõiutud õlle sisse jootmises. Ja selle nõiutud õlle joomise tagajärjel tekkinud ohvri sisemusse, ehk ihu sisse kõiksugused elukad, näiteks kärnkonnad või ussid. Toome ühe näite. Talupoja Tõnise naine Kreet nõidunud Kalle Matsile pulmas õllega mao kõhu sisse. Ja üks peremees nõidunud aastal 1696 ristsetel kõik külalised õllega hulluks. Ega õlu polnud kaugeltki ainuke toiduaine, millega inimesi haigeks nõiuti. Näiteks süüdistati inimesi, et nad on nõidunud inimesi haigeks kalade, maasikate, vähkide ja nõiutud leiva sisse söötmisega.
Üks kurna naine, kelle nimi oli Marret, kirjeldas aastal 1636 libahunti jooksmist nõndamoodi. Üks vana naine oli viinud selle Marreti metsa, annud tale süüa magusaid juuri ja siis käinudki nad koos libahundiks. 1651. aastal tunnistas kohtuprotsessil 18-aastane noormees, kelle nimi oli Hans, et ta on juba 2 aastat libahundina ringi jooksnud ja väiksemaid loomi maha murdnud. Ta ütles, et hundinaha oli ta saanud ühe musta riietatud vanamehe käest ja see vanamees peitnud libahundinaha siis hiireauku oja ääres. Libahunti jooksmise kõrval tunnistati kohtus ka libakaruks käimist. Näiteks aastal 1633 toimus Pärnus üks protsess, kus keegi naine, kelle nimi oli Kreet, tunnistas, et Kanti Hans ja tema naine jooksnud libahunti, kuid Simoni naine käinud ka karuks. Kohtuprotsesside kohta, mis toimusid siis nõiaprotsesside raames, võib väita, et nii mitmedki timukad ja teised ülekuulajad olid kas paadunud sadistid või seksuaalpsühopaadid. Kohtuprotsesside raames toimunud barbaarsed piinamised keelati Eestis 1699. aastal Rootsi kuninga käsul ja Liivimaal natukene varem 1686. Üks äärmiselt markantne juhtum pärineb 1616. aasta septembrikuust. Toimus siis selline protsess. Kaebe aluseks oli soomlasest sulane, kelle nimi oli Andres. Kautjala Möldril Hansul toimunud 24. augustil viljatalgud. Mölder jaganud kõigile ka kibutäie kodu õlut. Joomise juures läinud aga purjus mehed, see sama Andres ja see sama Hans omavahel siis rinnutsi kokku. Pärast võtnud Mölder Andrese kibu ja joonud sealt seest. Järgmisel päeval tundnud Mölder sellist asja, et temal keegi elus loom jooksnud ihu sees ringi. Mõni päev hiljem jõudnud see loom juba Möldri südame alla ja hakanud seda närima. Mölder lasknud siis Andrese enda juurde kutsuda ja öelnud, see on sinu süü, tee mind nüüd terveks. Andres hakanudki Möldrit masseerima, ikka südame poolt alla kõhu poole. Valu andnudki järele, kuid paar päeva hiljem tuli valu tagasi. Möldri tunnistajad, kelle nimed olid Tõnu Jaak ja Jürgen Rebane, tunnistasid siis kohtus niimoodi. Andres olevat peale masseerimise võtnud paar peotäit soola, puhunud, pomisedes selle peale ja käskinud perenaisel soola veega Möldrile sisse joota. Perenaine polevat seda aga teinud. Andres eitas nõidumist, tema palunud soolale kolmainu jumalalt terveks tegevat mõju ja ta lugenud peale ka Ave Maria palve. Kohus ei leppinud sellega ja andis Andrese timuka kätte, kes hakkas Andrest piinama ja tema tunnistas siis pärast piinamist niimoodi. Temaga tulnud Möldri juurde viljatalgutele kaasa 2 kassi suurust musta koera, need olnud siis kuradi kutsikad. Need hüpanud Möldrile õla peale ja moondunud vesirottideks ja nad olevat koos õllega läinud Möldri kõhtu ja hakanudki seal mürgeldama. Nii et sellise ebausu kammitsates oldi 17. sajandil.